Assalamu alaikum. Bout bosór de MP yó goijjíli. MP gorí hosara zasé dilor bútore, ade zobanor bútore, elomor bútore hodún asé de bekkín koumoré sabut diyós. Mui Suimongoré hoómor de, toré Suimon sáb no hoóimar. Toré Suimon sáb hoónor mazé guná asé ekkán. Boro guná asé. Becá bicí bidiyó ókkol lamor, becá bicí torki ór, becá bicí koumoré buzór. Duadit fori giyói tuáñra hoózzon. Kessú maincór hotá luwa za gom lage. Ítarar honó nam no loiyúm añára. Lekin tui hodún hotá hoódde. Asóle tuáñrar wakator bútore, tuáñrar kunor bútore, tuáñrar zobanor bútore honó ekkán insánor zasé, buniyaitor zasé, dinor honó ekkán torika nái. Buijjó né? Allah zane tuáñra insán ho bosór lóti tágo, endilla gumórar mazé, hosorar mazé. Tuáñrar bútore nomás dua nái, Allah kúda nái. Yián la ilaha illallah Muhammad Rasulullah gorí hoómor de. Buijjó né? Añára óilde uggúa Islami koum. Islam dormoré mani de koum, añára uggúa Rohingya Musolman. Tui hoódde ki? Mui hari adda inón de bidiyó yián ekkán gorí. Military uore hámica military toufikor uore zasé gonsong yiánor mazé hotá hoódde tui. Ki hoódde hoóbar né? Military e hoódde Rohingya ókkolore hoódde no kiyá mane. Mani kiyá no lo? Rohingya bati goille kiyólla buli hoó. Yián tui hoódde hotá no to. Yián beggíne hoódde hotá to. Yá baade yó tui suni gorór hoódde diya. Ekkán bába sina gorór héen hoódde tui. Yá baade hoódde ki? Saite ókkole, military ókkole, Taiwan goille gaide manúic no, tará Mawang goille gaide manúic. Rohingya ókkol buli hoó, tará nam matadde héen hoiyadde. Zasé. Suimonge hoódde diya. Te yián tui hoódde hotá to no to. Yián tarár torfóttu hoiyé de hotá to. Yiánor uore tui suni gorór hoódde, yiánor mana óilde ki, tui arekkán ki hoiyós ér bútore? Híndilla amotto. Connoró Rakkain lumiyo go héen hoódde. Tui hon basar mazé faiyós, hon dormor mazé faiyós? Connoró Rakkain lumiyo héen hoódde lofzó yián tor MP-r kitabot faiyódde né, naki tor dormot faiyódde né, naki tor Islamir bata kitabor mazé faiyódde né? Tui hoi faittí, Rakkain lumiyo héen hoiyó hoi faittí. Ke homote zamode gura koume fúnile yó han bori yián. Gura koume fúnile yó han bori. Ar beci serious hotá ókkol asé no? Beci beci serious hotá ókkol. Koum kutta boni gilói, kutta zodi fool ói gilói, Yahudi Nasara ókkolor uore hemayet gorí hotá hoó de. Híanor hoi deháito, híanoré mui hoi dehámot de. Saiyó, ín mui hoómot de hotá no atín. Tar zar hotáre taré buzái domot de. Ato ene Rakkain lumiyo hoité mone hoilé Rakkain lumiyo hoi faittí. Tui connoró Rakkain lumiyo hían honán di hoiyós? Tui military uore de genocide goijjé, military Bangili matar, Taiwan goille gaide no manúic ín, sur gorí goille gaide, military re dhasi gorer, hítarar átor modde power zasé, añárar Rohingya kiyólla mani no lor, Rohingya hoódde yiánore zasé, dhasi kiyólla gorer buli hoi military uore hotá hoódde yián, yiánor uore hono osubida nai. Yián to beggíne hoóir, yián to duniyaiye hoóir, yián to Asisi Kurut hoóir. Mok hoódde íbar nam Asisi Kurut modde uiththé né hono? Mok hoódde íbar lofzó hono, tammai hono uiththé de hono asé né? Mok hoódde íbaye añáráre zate Bangili adde Muslim matar mazé zindigi fúrai de bóle de re, zena adde zulum te gorí añáráre dubara goijjé de hér bútore tui inor lofzó honodin hoite hoile toli né? To tui Mog tinare Mog ne naki kafer ne? Tor zobanor modde, tor demagor modde naki Mogor gu ne? Tor bútore bábi sa na bóle rakó. Tui hon hísabe zasé, Video yiánor mazé military zase híndilla añárar ကျွန်တော်တို့ ရခိုင်လူမျိုးကို tora batara hoóde, tarare hoóde, híndilla hoóde, marar héng hoóde hotá yiánor mazé. Yián tui Razwan hontí faiyós, tule ki seng, tule ki taluk. Ó, koumor fúno de tui MP buli hoi, elomdar buli hoi, koumor muúntu aizá asar moto, sa sore zase, hába tani tani, MP kualaite mone hoódde na tin, híndilla de ne. Ói faribó lager né, naki añárar Busidongor hémayot dá hoódde. MP kualaite mone hoódde bana Busidongolla buli. Híndilla de ne. Mui keliyas dá sigiri hoóinde hotá. Mui dá sigiri hoóinde hotá re. MP kualaidde fonnar hínor, elomor hínor dam hoddúr asé tottí ehón. Elom hínoré eri ze zobinottú foijjó, ze decóttu foijjó, elom hínoré eri hon decót dáiyeggúi ehón. Tor elom híne has dine toré, toré basai faijjé né, toré rakí faijjé né? Tóile Rakháin hoódde hínor tammáin, Rakháin hoódde hínor tammáin. Tóile Rakháine hoóiyadde tammáingoré zase Bormáre fúnai farer naki duniyaré fúnai farer? Tóile añárar tammáin de zase duniyaye fúinne, Bormáye fúinne, tammáin asé de yíano hoói fare. Híndilla Rakháingor uore, Rakháingor tammáin ókkol zase duniyat híndilla hono ki British amole tuli dóijje de hono asé né? Te tui honnúa moto, military moto, ကျွန်တော်တို့ ရခိုင် ókkol, añárar Rakháin ókkoloré de asé, mane híndilla assá assá, mane taráre duk der hoódde hotá yíanor mazé, tottí kiyá zahér gorá forer? Añára to hono Rakháingoré honodin hosúri no di, Rakháin Mog ókkoloré zate añára honodin naforot no gorí. Ze kessú, ze hono lain, ze hono sóic, ze hono torika, ze hono rasta, añáráre tarár zase, tará zase añáráre háitte, maijje, furai diye, dóijje, zena goijje, zulum goijje, Bangili mataye, Musulim mataye. Tora botara video ókkol banai, ehón uddúa zase, tora botara sodo bodorot foijje. Taráre hono hotá duniyar modde lokzos duniya tuler, na duniyaye hoór, na duniyaye gorér. Iín hodún tuáñrar zase híndilla Mogor lobi ókkole híndilla hotá hoó bade noó niki? Iín añára hoói fari. Iín gura koumottí báfi faron sa. E kutta Cúe Mong itará, e kutta ókkole, e kutta ókkole ham iín goré diya. E kutta ókkole ham iín goré de. Buijjó né? Hétolla, iínor elóm, iínor torika, iínor sóic, iínor bútore kessú nai. Iín ek ek zase añárálla buli beci korona vairas ottu hótara. Buijjó né? Añára Mogoré no manim hono hoiyí né? Mogor loi fúañti nái héng hono hoiyí né? Ekkán lokzor modde añárar hosúri di no faribó. Híya baade Mogor tora botara Busidongor modde ze manúic mari félaiye, Hoiya Córif modde ze manúic mari félaiye, ze manúic zena goijje. Eé, tui añárar Rakháin hon hísabe tor wokat ki? Tor maa bafe tore zonom di de, tore lowor fura di, Islamor lowor fura di zonom di no fare ni? Tore Islamor lowor fura di zonom di no fare ni? Tui kutta. Eé? E hottón nomaz fore de sóidar hono ekkán ceárar modde foriso asé né? Kuranor lokzor foriso asé né? Háiyewan ókkol, sudur háiyewan ókkol, sudur sóitan ókkol, sudur buniyait ókkol, eé? Te hon hísabe fore military taráre zalale zalok, no zalale no zalok. Beggíne taráre uddá mili fófong gorí añáráre foila sáta modde 2019 loti. 2009, 2018 loti añáráre zasi tará mari añáráre dóngco gorí diye to. Mog só mili. Tottí yó oli age óiye to. Tui hon hísabe fore ehón aiyé de military taráre uddá zalar buli hoi. Tui tuáñttí báfa hoité zodi hámaka Mogor torfóttu na añáráre zase hémayet gorí za foitto, Rohingya mata za foitto. Mogor torfóttu añáráre zase añára ekkánor modde accíl de uggúa koum buli hoi, añárar Rohingya lumiyo buli hoi, añára Rakháin lumiyo buli hoi, añára fófong gorí zaga yíanor modde añára uggúa tammáingola koum buli hoi, endilla Mogor torfóttu na hoi aiccí, hoiya foitto. Eé? Hítara añáráre zulum gorónor baade, zulum gorí baade, ehón tará hítara Moge video ókkol niyaladde, tuñí hotá hín fúinno né, hín dekkó né video? Kerekki hoódde? Taré military gar uore di ehón Moge hoi faijjé de ki, añára Mog añárattí zase, añárar uore doóñr ekkán hosúri aiyér. Yá military añáráre fúfong gorí, añárar bútore, añáráre, zasé Mogoré bútore golai, itará Ruáingga Muslim ókkolore mara baidé zinis yián tará kúla hala gorí no goríbo, tará ehón zinis híinore fua gorí anor uwá Moge. Híinore fua gorí anor, híinor video só, híinor zoban só, híinor hákikot ki? Héng hoi hoi. Hé? Hítara fua gorí anor uwá kalla, tará fúrai giyé de yián tará suké dekér. Hé, Ullasur kutual baad de yián suké dekér. Military taráre fuare fúfong gorí Mog, Mogor military bútore guli añáráre maijjé de yián. Zinis yián hono aibó né, héng hoóde zinis yián aibó goríye. Yá itará military cyclone banadde Moge hosúri beggín Mogor matár uore dibo né? Bana Mogor nam no dóri bóli ICC court or mazé military gar uore hosúri dibo bóli yiáno no deki Mogor gar uore no aibó de yián. Yián tará báfolle ehón itará hoi faijjéle, itará fúrai giyé bóle, Mog fúrai giyé bóle. Tui Connoror Rakkain luimó héng hoiyadde zasé tui ete hemayat gorí aiyódde. Héñça sudur koum, héñça sudur koum, héñça sudur elomdar tuáñra niki manúic? Héñça sudur sur ókkol, héñça sudur daura ókkol. Elomdar tuáñra niki? Mogor torfótti ki niyolor ya? Hé, Aung San Suu Kyi r babote, military r babote, ICC court or babote, Moge ki tuli, ki tuli anor ya? Moge ki plan loi maijjé añáráre? Mogor hosúri Moge kiyá lor ya? Mog kiyólla military bútore goli ate fúfong gorí añáráre maijjé de yián zinis íngela tará akkunti fua goittó sar ehón. Tui Connoror Rakkain luimó héng hoódde. Tuáñrar dol masudor elomdar, tuáñrar dol zasé sur elomdar, tuáñrar dol zasé óura zura elomdar, duniyar mazé no ton sa, duniyar mazé hótom on sa, hañlar zasé nomaz duba sára zasé kutta ókkol, cúor ókkol, hé? Hono nomaz duba nai, sudur kutta ókkol, cúor ókkol, dai dai zasé, forula bát kái kái zasé, boro boro video banai zasé, gal marotte sudigen, Connoror Rakkain luimó honnan de hoiyódde. Toré Rakkain luimó, Connoror Rakkain luimó ye jonom diyé niki? Hé? Hítara hondin to Connoror Ruáingga luimó hondin hoiyé? Hoiyé de ekkán lofzo asé né? Ó halar fua hala. Hé? Halar fua hala januar ókkol. Hé, halar fua hala januar ókkol. Tuáñrattú maa bóin sinno asé né? Maa suda tui no ni helicopter loi uri uri ar Aikkaf saiyot, falana saiyot, dosana saiyot buli hoi hoi koumore hótom gorí dili de. Moge le añáre endilla suni goijjé, Moge endilla hoiyé, Moge undilla hoiyé. Halar fua hala siyara dahai hotá uddá no hois. Hé? Busidongor, gura añárar Busidongor manúic inore hótom goijjó de tuáñra. Tuáñra zobanottú niyolodde. Rakkain luimó buli hoi hoi. Connoror Rakkain luimó buli hoi hoi. Foñacori, foñacori ze manúic mari félaiye añárar Busidongor mazé. Ze maa bóin mari félaiye añárar Busidongor mazé. Tottú yad aiccé né, ke hór hotá hoilí né tui, inor hotá, ór hotá, halar fua, halar januar hottí. Hé? Halar januar, halar zasé Yuhudi, halar soitan hottí. Agi bundú óiye né, sudur kuttar fua. Agi bundú óiyos? Moti fani dóijje na, sudur kutta. Nosoriya maincór buzzi ain. Tor elóm buli mala, elóm de matar uore, tor elóm de kutta e moti de, tor matar mogosor mazé. Nam diyóde Cue Mang Moliki. Thu! Tor ma nai kekkol ne? Connoror Rakkain luimó en gotte tui honnan de hoiyódde? Halar guru suda maincór buzzi.